Mógłbym zostać foodblogerem. Chyba tak. Naprawdę uwielbiam gotować i codziennie rano przygotowuję śniadania dla mojej rodziny. Dzisiaj na stole szparagi z bekonem, papryka sałatkowa, jajko, grzanki z serem i aromatyczna herbatka. Nie oceniajcie zbyt surowo. To mój pierwszy raz, kiedy montuję nagranie z gotowania. Wyszło prawie wszystko. Poza tym, że telefon wpadł mi prosto na patelnię. Kto też tak miał, napiszcie w komentarzu. I oczywiście zostawcie suba.